Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. RRI mempersembahkan Kita Indonesia. Kau dan aku memeluk bhinneka, kita bersatu. Kita Indonesia. Indonesia sesungguhnya. Indonesiaisme. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangsanak Pro 4, kita jumpa lagi di Ragam Budaya dengan madihin syair bakisah. Edisi malam hari ini, hari Selasa, tepatnya di 30 Desember 2025, dan pastinya dangsanak Pro 4, kita akan membahas topik menarik tentunya di malam hari ini. Dan seperti biasa, kita sudah ditemani dengan Bapak Haji Anang Syahrani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak apa kabarnya malam hari ini, Pak? Ini terlambat pang tadi lah, anu, Inggih. Ada sesuatu lah. Iya. Nang ngaran di perjalanan ini ya macam-macam. Kemudian ada cuaca yang kurang bersahabat lah, pina hujan, ada banyu dalam. Iya, macam-macam. Nah, ya, alhamdulillah kita tetap semangat. Nah, artinya walaupun terlambat, artinya di luar kemampuan kita. Iya. Artinya mun bakurinah tuh guring di rumah. Ya, itu alhamdulillah tetap bergabung di Ragam Budaya, Suara Budaya Banjar lah. Mudah-mudahan fenomena budaya Banjar ini tetap lestari. Apalagi kita kemarin rami banar lah. Nah, anu, artinya mengumpulakan orang banyak. Orang banyak. Dari segala penjuru lah. Nah, di tengah cuaca yang kada menentu nih lah. Kadang-kadang pasang. Nah, Iya. Maka berangkat di situ adalah itu pengajian rutin sebujurnya. Ya, rutin, setiap malam Senin, Minggu malam Senin tuh banyak kekawanan yang berangkat untuk merindukan kembali, bernostalgia, menambah pengetahuan tentang sosok Guru Sekumpul lah. Artinya sudah 21 tahun. Nah, makanya si Palui ini umpat jua pengajian. Iya. Nah, ini Palui ini kayak apakah kisahnya jadinya kawa umpat pengajian nih? Iya, kayak topik kita malam hari ini malah. Iya. Palui umpat pengajian jar. Iya. Anak kayak kita tahu ya kalau kayak apa gerang si Palui ini umpat pengajian jar. Apakah bujur-bujur mengaji? Atau umpatan. Oh, umpatan atau Palui daripada sunyi di kampung. Ih, umpatan aja kayak orang. Kayak orang jua aja lah. Tapi Palui ini umpat kawan jua pang kisahnya nih. Jadi Cik Helda lah kisahnya nih. Rami Palui ini handak batamuan kawan sebujurnya pengajian nih. Napa aja Palui pina rami tulakan ya pengajian. Nah, jadi Palui ini tulak. Kada sampai jua sebujurnya. Kada sampai ke tempatnya situ lah. Ke titik lokasi nih. Nang ngaran Palui ini apa ngarannya kada biasa ke daerah situ. Sama nang tukang bawa. Sama jua kada bisa daerah situ jua lah. Nah, wahini ada kalau ngarannya live streaming kah? Nah, lalu Palui ini melihat orang begerumbung, duduk situ. Umpat jua lah. Nya kada belayar kada. Cuma ada mode titipian halus lah. Live streaming. Jadi Palui ini, boh, umah aja Palui raminya lah jar. Melihat di TV tadi. Nang kayak ini aja baik udah di rumah aja pengajian daripada di sini jar. Nah, tapi istimewanya aja Palui. Di sini aku serba gratis nah. Dapat banyu teh panas aku, dapat roti, artinya kendaraan diisiakan urang. Nah, berkah banar Palui ini. Jadi Palui ini saking lelahnya umpat jua artinya nang bakajal tadi. Ujar Palui, ku kada asi lagi apabila masih di TV nih. Bajalan pulang, pada TV pulang ditamui. Di mana yang wadahnya aja Palui nih? Tempatnya aja lah. Tempatnya sama nang kayak di rumah jua ini. Tapi nang ngaran anu, Acil Hilda eh. Pengajian tuh belum mulai lagi. Live streaming itu kan wah hanya persiapan aja. Berjalan Palui ini. Rupanya keuyuhan. Taguring Palui. Taguring Palui ini. Membuka TV pajah. Urang pina rami bulikan. Jar Palui, tuntung kah sudah? Napa Lui ai pian ni jar, ujar si kawannya tadi. Mulai imbah Isya guring sampai ka subuh nang ini. Hanyar aja pian bangun. Urang kadadaan lagi sudah jar. Tuntung sudah. Tuntung sudah pengajian. Artinya si Palui ini umpat badaas guring banar ai. Lalu handak bulik. Sampailah bulik ke kampung. Wah, bekisah banar Palui ini. Sampai, "Lui, kayapa Lui habar umpat ikam pengajian?" Bah, umai ikam jar, saraba nyaman jar Palui. Artinya saraba aku dibari urang, bulik disangui urang. Baapa nih kam dangar sana? Mandam. Aku jar Palui umpat pengajian itu melihat aku persiapan macam jar Palui. Tapi gurunya nih kada sing datangan jar. Jar Palui nih. Kenapa Lui kada sing datangan? Kada terlihat lagi jar gurunya jar. Kenapa jar kada terlihat Lui jar? Anu ikam jar, hatan asik aku mendangarakan, melihat jar Palui. Kadap manjanakku. Nyata ai pakai kadap manjanak lah. Guring. Jadi Lui apa nih kam dapatakan di situ? Tapi ada kata-kata mutiara Palui itu. Jadilah urang pengajian ni jar seraba nyaman sebujurnya. Tergantung niat kita aja. Ikam tu niat apa? Aku jar Palui terus terang jar, ikam jangan bekisah, supan banar pang aku nih. Taguring aku di anu, di muka rumah urang jar Palui ini. Kalau bahasa itu kan rest area kah ini ngarannya. Nah, taguring. Mbah itu siapa menggarak? Kawan nih pang menggarak jar Palui bulikan. Ikam umpat pengajian kah Lui, umpat memberakat kah jar. Aku kada bulik apa-apa jar Palui. Cuma niatku yang penting sampai. Sampai di mana Lui? Aku kada tahu jua kampungnya di mana jar Palui. Yang penting sampai lah. Penting sampai jar Palui. Nah, artinya daripada di kampung kada ada, kada pian jua, jadi aku tulak aja. Nah, artinya nang kaya ini. Hikmah kisah si Palui ini. Artinya kalau kita handak tulak pengajian tuh disiapakan bujur-bujur. Ya tenaga, waktu, ya sepeda motor dipariksai dulu. Iya, supaya kada mengalihi di jalan. Mengalihi di jalan karena mengalih urang gawian. Nah, yang kedua kan kita mendengar manakib di situ, sejarah. Nah, jadi kita untung mana bisi berlian gitu nah. Walaupun sudah wafat 21 tahun, tetapi fenomena ekonomi, ulun ada membaca sedikit artikel kawan ulun, Profesor Doktor Basihan Nur lah. Beliau ini guru besar filsafat Islam. Artinya ekonomi dikalahkan dengan spiritualitas cinta. Ah, ini kisah Palui tadi. Artinya ngaran cinta nih lah kada tahu dikisah. Melihat kada paranah, mendengar aja. Iya. Batamuan kada, tapi ini ngaran cinta. Ada magnetnya. Nah, jadi umpat pengajian itu macam-macam jua, Acil Hilda ya, anunya, motifnya. Si Palui tadi dasar anu pang, nya mengaku aja pang bahwa daripada ungut-ungut aku di kampung. Jadi umpat urang aja. Umpat urang aja aku. Jakanya ada bekelotok ya bekelotoknya. Nah, dan kawan membawa sepeda motor gitu mau keliling kan. Nah, artinya kisah Palui ini ada sesuatu yang kita ambil. Pertama apa? Kalau handak tulak pengajian, dilurusakan dulu niat. Yang kedua, tujuan kita kan menuntut ilmu toh, nambah pengetahuan. Jangan dirubah-rubah niat awalnya tuh. Masalah artinya dibari urang itu keringanan hati urang. Makan di rumah dulu besangu. Jangan artinya kita berharap. Nah, di situ mencerminkan bahwa solidaritas, kemudian empati, simpati sesama dah di zaman nang wayah ini saraba bepicik, ada aja lagi nang peduli. Nah, ini momen ini sangat berharga sebenarnya bagi kita, khususnya warga Kalimantan Selatan. Dan dalam rilis, bujur jua kada, apa, provider kah ada 4,9 juta aja. Nah, pindah jumlah orangnya nih nang datang. Perkiraan lah. Perkiraan. Memang kalau melihat jadi bubuhan bekisah tuh subuh sampai jam 4.30-an hanyar sampai. Iya, nah, kuitan ulun aja jam 4 subuh hanyar sampai. Han, artinya saking, inggih, saking banyaknya. Itu pun kira-kira kada sampai di titiknya, tak? Kada jua ai, jauh lagi jar sidin, 2 kiloan hanyar sampai. Nah, artinya yang penting mendekati lah area itu. Nah, ada si Palui ini kada tahu adanya di mananya. Taka mana kah, taka buncu mana. Taka buncu mana kah, di bawah pohon siapa kah? Cuma jar Palui di palataran urang. Nang ngaran hatinya teguring ini kada kawa ai. Sunyi sudah Palui bulik tuh. Mengamat, paling ada lagi jar Palui nini. Tapi di kampung kisah manduh-anduh Palui. Nah, jadi memang kalau ulun lah mahimbau jua pang, kalau memang pian kada fit, tenaga jangan jua tulak karena mengalihi urang. Iya, jangan dipaksakan. Paksakan. Nah, kemudian tulak ke situ kita harus lengkap. Artinya fasilitas kita sorang. Obat nang biasa nang diminum tuh dibawa. Dibawa, jangan ditinggal. Jangan ditinggal tuh kan berpengaruh lawan kualitas kesehatan kita. Tapi alhamdulillah kada terdengar pang lah. Kada pang. Ada jua pang mungkin lah, mungkin kelelahan aja mungkin. Kalau nang itu kadada. Nah, jadi kita bersyukur jua si Palui umpat pengajian daripada kadada lalu itu kan. Iya, batinggal di kampung. Tinggal kampung sunyi. Nah, jadi umpat ai urang jua, umpat ai berataan kan. Nah, jadi ini satu nilai plus bagi banua kita. Akhirnya Kalimantan Selatan, Martapura dan sekitarnya itu dikenal oleh masyarakat luas. Artinya mutiara berlian Banjar tuh tetap terjaga dengan sosok almarhum Guru Sekumpul inilah. Ini satu kebanggaan bagi kita. Dan jejak beliau itu membuat hati orang tergugah. Tergugah dalam artian kan orang memberikan fasilitas ya tanpa disuruh. Banyak banar dari buncu mana ke buncu mana ibaratnya, sabanuaan kita ibaratnya dijamu. Artinya pengajian ini tergantung niat. Iya. Memang niat itu adalah pondasi. Kalau niat kita karena Allah, ya semuanya itu Allah yang akan memberikan jalan keluar lawan kita. Kaya Palui ini tadi nang kadap tadi tuh, marahual. Bekisah mandu-andu di kampung, padahal teguring. Padahal teguring ya Allah, bangun subuh hanyar. Bangun subuh hanyar. Nah, jadi apalagi ini kita malam pergantian tahun jua lah. Nah, kita menghimbau jua lawan dangsanak berataan. Perbanyak kita muhasabah diri. Hindari hal-hal yang kada bermanfaat. Bagi kita orang Islam, gunakan momen ini adalah sebagai tanda-tanda kebesaran Allah. Banyak kita bertaubat, banyak kita beribadah, banyak kita berzikir. Karena apa namanya, perselisihan malam dan siang termasuk bulan itu adalah sebagai tanda-tanda kebesaran Allah. Nah, makanya ada yang menyikapi dengan salat taubat, kemudian dengan wirid-wirid, dan juga jikir-jikir. Nah, ini yang menjadi apa, utama bagi kita. Artinya si Palui jua malam tahun baru nih, Palui umpat pengajian jua Palui nih. Nah, pengajian mana nih Palui? Iya, Palui lah. Nah, jadi kita sebagai orang Islam, orang Banjar, tunjukkan identitas kita sebagai orang yang apa namanya, berpijak pada nilai-nilai keislaman. Itu yang harus kita jaga. Jadi dangsanak Pro 4, kalau pang ada nang handak bekisah, bisa aja kita kisahkan lah. Nah, sedikit ulun basair sebelum ulun nanti tutup lah. Palui pang tulak ka pangajian, handak umpat si lawan kawan. Kada tahu titik mana tujuan. Akhirnya Palui jua batahan. Disuruh singgah, Palui menikmati berbagai macam pilihan konsumsi. Lawan dijamin bensin, minyak transportasi. Palui kehimungan asik sendiri. Ujar si Palui, aku di mana? Melihat pengajian balum bermula. Tasandar Palui lintuk kapala. Pina sunyi babuka mata. Nah, makanya mun handak tulak pengajian, Cil Da ai, siapakan tenaga. Disiapakan bujur-bujur. Jangan badaas guring. Ih, ya kalo. Ih, urang abut kan dikipasi urang nih, sudah subuh. Urang sudah ampihan. Nah, ini sedikit kita mengambil cerita si Palui. Walaupun Palui dalam kesehariannya kada ditemukan lah tokohnya. Tapi ini menjadi, apa namanya, tokoh yang juga membuat kita tertawa, mengolah kita humor lah. Tetapi juga kadang-kadang bisa menjengkelkan bagi orang-orang nang kalah salah pemahaman lawan karakter si Palui ini. Nah, jadi dangsanak barataan, ulun selaku pengisi acara inilah mohon maaf selama setahunan kita lah. Iya, setahunan. Nah, kalau dihitung minggu ini 48 minggu lah. Nah, kalau ada hal-hal yang kurang berkenan, mudah-mudahan kan malam besok nih pergantian lah, pergantian tahun. Kita semakin dewasa, semakin berkarakter, semakin santun dalam menyikapi tahun baru 2026. Nah, mudah-mudahan 2025 nang kita gawi kemarin menjadi bahan evaluasi dan perbaikan di masa-masa yang akan datang. Karena ulun kada ingat nih apakah perkataan Sayyidina Umar, "Hasibu qabla an tuhasabu." Hitunglah dirimu sebelum kamu dihitung. Nah, jadi kita hitung-hitung nang mana-mana nang pina kada sesuai itu jangan lagi diulangi. Iya. Nang mana-mana yang hanyar bagus, ayo kita kembangkan. Apalagi Pro 4 ini membuka ruang yang selebar-lebarnya bagaimana karakter-karakter budaya yang ada di Banjar ini diangkat dalam sebuah dialog dan juga termasuk dengan seni tutur madihin. Baik, ulun tutup pertemuan kita dengan lantunan syair-syair madihin. Dari kisah tadi kita ambil kesimpulan. Kisah si Palui umpat ka pangajian. Badaas Palui umpat awan kawan. Di rest area Palui lah batahan, tapi kada tahu di mana titik tujuan. Rupanya Palui jar urang kauyuhan, langsung taguring Palui saurangan. Imbah bangun guring urang sudah bulikan. Momen tahun baru ulun ucapakan lagi. Mohon maaf dari Haji Anang Saharani. 2025 kita bersama lagi. 2026 ini akan menanti. Perubahan jadwal itu sudah pasti. Berubah jadwal biasa pukul 9, kita di malam hari. Malam Arba depan basungsung kita sendiri. Pukul pukul 8 kita batamu lagi. Ilahi awan basatup langsung berhenti. Ya, baik, dangsanak Pro 4, kita sudah ikuti Ragam Budaya Madihin Syair Bakisah malam hari ini bersama Bapak Haji Anang Sahrani. Terima kasih sekali lagi, Bapak Haji Anang Sahrani. Sama-sama. Kita sampai jumpa di tahun depan tentunya. Ya, baik, dangsanak Pro 4, terima kasih sekali lagi. Saya Helda dan rekan saya yang bertugas malam hari ini. Kita pamit undur diri. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pro 4, Suara Budaya Banjar.